Laban sila. Gagambang bahay versus gagambang halaman. Ayan ang laban. So, tara, masasak mo rin yan. Ayan na. Ayan na. Punta doon. Ayan, sinakmol. Yun, sinaputan. Hindi sinaputan naman. Kinagat lang. Ayun na, sinasaputan na. Ayun na. Patay. Kaya ano to. Natalo yung gagamba gagamba ng kaklase ko. Gagambang tala to. Gagambang tala. Orange.